Durante un verano, mis padres se estaban divorciando y decidieron mandarme con mis abuelos en lo que ellos solucionaban sus problemas. Yo estaba muy enojado. Crecí en la ciudad, y pasar de eso a un pueblo sin alumbrado público fue un cambio que me incomodó mucho. Pero con el tiempo me di cuenta de que ese tipo de vida iba muy bien conmigo. No me molestaba levantarme temprano ni hacer trabajo físico como cuidar el ganado o trabajar en el campo. Esto le gustó mucho a mi abuelo, y ambos congeniamos muy bien. En el pueblo también tenía familia. Había más primos, con quienes rápidamente formé un vínculo cercano. Por motivos de privacidad, no usaré sus nombres reales. Los llamaré Laura y Rosa, Fabián y Bruno. Los 5 nos llevábamos muy bien. Siempre que terminábamos las tareas encomendadas en nuestros hogares, nos reuníamos para pasar el rato. La verdad es que no había mucho que hacer en el pueblo, y al no haber alumbrado público, a las 7 de la tarde ya estaba muy oscuro, así que solíamos regresar temprano a casa. Lo que más nos gustaba hacer era ir al río a nadar. La mayoría de la gente lavaba su ropa ahí, y el agua era muy limpia. En una ocasión, mientras estábamos en la orilla del río secándonos antes de regresar a casa, mi primo Bruno nos contó que un amigo suyo le había dicho que su tío aseguraba haber visto cocodrilos en ese río durante la noche. Nos burlamos de él porque nadie en el pueblo había visto algo así. Bruno se defendió diciendo que quizá no los habíamos visto porque solo salían de noche. No sé cómo llegamos a esa conclusión, pero después de burlarnos un rato, surgió la idea de ir a acampar al río para comprobar si los cocodrilos aparecían. Como ya habíamos acampado antes en otro lado del pueblo, no pensamos que nuestros padres, o en mi caso mis abuelos, se opondrían. Pero al decirles lo que planeábamos, todos nos dijeron que no. La razón que nos dieron fue válida. Durante la noche el río podía crecer y ocurrir un accidente, pero no lo entendimos. Nos pareció una excusa, ya que mis primos me habían comentado que el río solo se desbordaba durante lluvias fuertes y prolongadas, y nunca sin motivo aparente. Tampoco había rastros de humedad por las mañanas que indicaran un desbordamiento nocturno. Les dijimos que acamparíamos en el lugar habitual, pero al oscurecer recogimos nuestras cosas y nos dirigimos al río. Aunque discutimos un poco sobre lo que los adultos nos habían advertido, no le dimos mucha importancia. Para mayor precaución, instalamos las tiendas un poco más alejadas de la orilla. La noche avanzó y mientras más tiempo pasaba, más nos burlábamos de Bruno, porque no había rastro de cocodrilos ni de ningún animal más grande que una zarigüeya. Mantuvimos la fogata encendida hasta cerca de la medianoche con la esperanza de ver algo, pero no ocurrió nada. Mis primos y yo estábamos en la tienda más grande, mientras que mis 2 primas estaban en una tienda más pequeña junto a la nuestra. No recuerdo exactamente la hora, pero de pronto mis primas comenzaron a gritar, despertándonos a todos. Lo primero que noté al abrir los ojos fue que nuestra tienda se sacudía suavemente por el fuerte viento que soplaba afuera. Aún así, eso no importó mucho, y todos salimos rápidamente para ver qué estaba ocurriendo con nuestras primas. Apenas salimos, notamos que ellas estaban alumbrando con una linterna desde el interior de su tienda, pero no se veía nada por fuera. Tampoco habíamos visto ni escuchado a nadie cerca o alejándose del lugar. Confundidos, nos acercamos a preguntarles qué estaba pasando. Ellas abrieron la tienda y casi al borde del llanto, nos dijeron que había alguien afuera intentando entrar. Intentamos calmarlas explicándoles que no había nadie y que habíamos revisado los alrededores antes de preguntarles qué había ocurrido. Ambas insistían en que había alguien. Laura nos contó que se había despertado porque había escuchado una voz. Pensó que era parte de su sueño, pero mientras más se despertaba, más consciente era de que la voz era real. Primero creyó que éramos alguno de nosotros, pero pronto se dio cuenta de que esa voz no nos pertenecía. Era de un hombre mayor, con una voz gruesa. Laura se quedó en silencio, pensando que tal vez se iría, pero vio cómo aquel hombre parecía poner sus brazos contra la tela de la tienda. Lo extraño, según ella, era que no podía ver sus manos, solo los brazos, y la forma de su rostro era apenas visible debido a la oscuridad.
Laura estaba paralizada por el miedo, convencida de que un extraño quería entrar a la tienda. Mientras permanecía callada, el hombre empezó a hablarle, diciendo que podía verla desde ahí. Describió con detalle la ropa que llevaba puesta, el color de las cobijas con las que se estaba tapando, y le dijo que sabía que estaba despierta. Laura movió a Rosa para despertarla. Rosa, algo adormilada y molesta, le preguntó qué le ocurría, pero Laura rápidamente le tapó la boca y señaló hacia donde estaba el hombre, que para ese momento ya no estaba ahí. Rosa intentó calmarla, diciendo que probablemente estaba soñando, pero el hombre volvió a aparecer, esta vez en el lado de la tienda donde estaba Rosa. Su silueta era visible, pegada a la tela. Rosa y Laura comenzaron a gritar cuando aquel hombre les dijo que les arrancaría el cuero cabelludo. Nosotros, al escuchar eso, también nos asustamos y comenzamos a buscar pistas, pisadas, ramas rotas o cualquier señal de hacia dónde pudo haber ido. Pero no encontramos ningún rastro que indicara que alguien más había estado allí, aparte de nosotros. Las únicas huellas en el área eran las nuestras. El viento seguía soplando fuerte y había ramas caídas alrededor, lo que me hizo pensar que tal vez mis primas se habían asustado por el sonido de las ramas golpeando la tienda y que estando medio dormidas confundieron los ruidos con voces. Les propuse esa idea, pero se enojaron mucho conmigo. Argumentaron que era fácil distinguir una rama de una persona y que las voces eran demasiado claras. Nunca había visto a mis primas tan enojadas. Ahora que me acuerdo, creo que tenían razón. Incluso ahora me molesta cuando alguien dice que lo que vivimos aquella noche fue producto de nuestra imaginación. Todos empezamos a decir que lo mejor sería irnos a nuestras casas, pero ya era muy de madrugada para que cualquiera de nuestros padres estuviera despierto. Tendríamos que admitir que nos habíamos escapado al río, y solo por eso estaríamos en aún más problemas. Decidimos quedarnos. En un principio pensamos que cabíamos en una misma tienda, ya que mis primas estaban asustadas y no querían dormir solas, pero no hubo forma de acomodarnos en las tiendas tan pequeñas que teníamos. Como ellas no estaban dispuestas a dormir solas, acordamos que no dormiríamos y salimos para avivar la fogata y tratar de mantenernos despiertos hasta el amanecer. Primero estábamos bien. Comenzamos a hablar de cosas al azar para mantenernos despiertos. Pero más o menos una hora después ya casi todos estábamos cabeceando por el sueño. Tratando de despejarme un poco, les dije que quería ir al baño y me levanté. Por la oscuridad y el cansancio, no vi por dónde pisaba y antes de darme cuenta ya estaba rodando cuesta abajo en dirección al río. Había pisado un pedazo de tierra deslavada. Rodé tan rápido que terminé cayendo al agua. Había nadado en el río durante las semanas que llevaba en el pueblo. Solo fue el pánico inicial. Me hundí, pero pronto comencé a moverme para mantenerme a flote. Supongo que para mis primos fue evidente que me estaba ahogando, porque sin pensarlo dos veces, Fabián saltó al agua para intentar sacarme. Pero antes de llegar bien al río, tropezó y cayó en otro lado. Para ese momento yo ya había recuperado el control y me estaba dirigiendo a la orilla. Por la oscuridad no vi bien lo que pasó después, pero sentí un objeto alargado y pesado golpearme en la espalda. Supuse que era un tronco desprendido de algún árbol. Como no podía verlo bien, simplemente lo aparté para que siguiera flotando. Llegué a medio distinguir la forma cuando pasó a mi lado y casi podría jurar que era un tronco, aunque parecía tener un pedazo más grande pegado como si fuera basura. No le di importancia. Mientras esto ocurría, mi primo Fabián estaba nadando hacia mí, aún sin saber que yo ya estaba bien. Se me ocurrió asustarlo. Le grité que tuviera cuidado con el cocodrilo que iba hacia él, refiriéndome al supuesto tronco. Y al verlo, Fabián dejó de nadar y pensé que se había asustado. Pero luego giró la cabeza hacia el tronco, y justo cuando estuvo frente a él, comenzó a gritar desesperado. Yo me empecé a reír, diciéndole que no fuera ingenuo, que obviamente no era un cocodrilo de verdad. Pero su reacción me alarmó. Los gritos de Fabián se volvieron palabras. Repetía una y otra vez que eso era un brazo.
Me decía que saliera del agua porque lo que flotaba era un brazo humano. Antes de que pudiera reaccionar, sentí algo más. Una mano apretó mi hombro con mucha fuerza. Giré hacia donde sentía la presión, pero no vi ningún brazo ni nada a lo que esa mano pudiera pertenecer. Me asusté mucho. Me agité desesperado para salir del agua, y en algún momento la mano me soltó. Logré llegar a la orilla junto con mi primo. Mis primas y mi primo Bruno, alumbrando con linternas en nuestra dirección, comenzaron a gritar. Miramos hacia el río y vimos algo aterrador. El agua estaba llena de partes de personas. Había manos, brazos y torsos flotando, arrastrados por la corriente. Estábamos tan asustados que nos encontramos de vuelta en el lugar donde habíamos montado el campamento. Volvimos a mirar hacia el río, pero el agua ya se veía normal. Fue entonces que mi prima comenzó a gritar nuevamente. Dijo que había escuchado algo en los árboles y al alumbrar con su linterna, en lo alto de un árbol había un hombre. Era alguien que ninguno de nosotros había visto antes. En un pueblo tan pequeño, eso era extraño porque ahí todos nos conocíamos. Entre más lo mirábamos, más nos dábamos cuenta de que no se podía tratar de un hombre, al menos no uno vivo. Toda su cara se veía muy maltratada, como si le hubieran dado golpes. No tenía manos, y su ropa estaba completamente rasgada y llena de sangre. Se veía muy claro que le habían dado varios tajos, tal vez con un machete o algo similar. Su camisa estaba rota y parecía que una parte de su brazo y torso estaban a punto de desprenderse. Sus pies también estaban raros, doblados casi como si estuvieran rotos. Para describirlo mejor, diré que aquel hombre parecía más un zombi de película de terror que una persona. De repente nos gritó. No dijo nada específico, solo lanzó un grito tan fuerte que hizo que algunos pájaros salieran volando de los árboles. Después de eso bajó del árbol y comenzó a caminar rápidamente en nuestra dirección. Parecía que quería correr, pero sus pies rotos no se lo permitían. Para ese punto, todos nosotros estábamos tan aterrados que lo único que se nos ocurrió fue echarnos a correr. No nos detuvimos hasta que llegamos a la casa de mis abuelos, quienes vivían más cerca. Tocamos la puerta con fuerza. Yo tenía llaves, pero por el miedo las había dejado junto con mi mochila en el campamento. Mi abuela, preocupada, nos abrió y nos preguntó qué nos había pasado. No tuvimos más remedio que contarle lo que habíamos hecho, pero también le dijimos lo que habíamos visto. Ella nos escuchó, y pronto su actitud cambió de preocupación a enojo. Nos dijo que nos había dejado muy en claro que no debíamos acampar en ese lugar, pero después de regañarnos, nos contó lo que sabía sobre ese hombre. Cuando mis primos eran pequeños, de alrededor de 4 o 5 años, ese hombre llegó al pueblo. Al principio nadie le prestó atención, pero con el paso de los días, la gente comenzó a darse cuenta de que esa persona no solo acosaba a jovencitas y a niñas, sino que también practicaba rituales de magia negra. Los vecinos empezaron a encontrar animales muertos, decapitados o llenos de alfileres y hierbas, y todos sabían que era obra de él, porque no se molestaba en ocultarlo. Nadie se atrevía a enfrentarlo por el miedo que les daba. Pero un día ese hombre secuestró a un niño de 4 años. La madre del niño avisó a todos, y el pueblo entero salió a buscarlo. Pasaron horas revisando barrancas, el río y cualquier lugar donde el niño pudiera haberse caído, pero no lo encontraron. La corriente del río en esos días no era tan fuerte durante el día, solo aumentaba en la noche, y por ello descartaron que se lo hubiera llevado el agua. Al no hallarlo, todos comenzaron a sospechar del hombre. Fueron a su casa, pero él no abrió la puerta. La tiraron y encontraron al pequeño, solo que ya no estaba con vida. Mi abuela lloró mientras nos contaba esto. Dijo que el niño estaba en un estado horrible y que seguramente había sufrido mucho antes de morir. Lo llevaron con las autoridades, pero el hombre tenía familiares influyentes que lo liberaron sin cargos. Ese hombre regresó al pueblo con la intención de seguir viviendo ahí. La gente estaba furiosa. Una madrugada, varios hombres del pueblo decidieron hacer justicia por su cuenta, y entre ellos estaba mi abuelo.
Golpearon al hombre con tanto odio que murió en el acto. Temiendo las represalias por parte de la familia del hombre, decidieron deshacerse del cuerpo. Lo despedazaron y lo arrojaron al río durante la madrugada. La corriente era lo suficientemente fuerte como para llevarse todo sin dejar rastro. Las investigaciones terminaron y todos pensaron que por fin estarían en paz. Pero poco tiempo después comenzaron a suceder cosas extrañas. No éramos los primeros en ver los restos flotando en el río o a aquel hombre. Cualquiera que estaba cerca del río en la madrugada experimentaba algo similar. Algunas personas habían recibido tajos mientras dormían, como si alguien los atacara, pero nunca se encontraba al responsable. Lo que vivimos esa noche no era una simple historia de miedo. Era parte de algo que había estado ocurriendo por años y no teníamos forma de escapar de ello. Muchos de los hombres del pueblo sabían exactamente qué era lo que pasaba, pero todos habían guardado el secreto, ya que lo habían jurado entre ellos. Y si los más jóvenes, como nosotros, querían ir al río de noche, siempre daban la misma excusa para prohibirnos ir, que no era seguro. Las personas que conocían la verdad no lo consideraban un gran peligro, ya que los incidentes solo ocurrían durante la madrugada. Durante el día y parte de la tarde, el río era un lugar inofensivo donde podían estar sin sentir peligro alguno. Esa fue la razón por la que jamás intentaron hacer algo para solucionarlo. Cuando terminamos de escuchar la explicación, mis primos y yo no solo la creímos, sino que nos dejó con un sabor amargo en la boca. A pesar de todo, ninguno de nosotros se atrevió a volver a acercarse al río de madrugada. Poco tiempo después terminaron las vacaciones de verano y yo regresé a casa. Seguí visitando periódicamente el pueblo de mis abuelos para ver a mis primos o pasar tiempo con ellos, pero jamás me atreví a regresar al río. Siempre que cuento esta historia a personas de fuera del pueblo, muchos me dicen que probablemente sea mentira, que tal vez lo soñamos, pero yo sé que es real. Relato escrito y adaptado por Lisa Hernández.